titshemba ka swilo leswi ni nga ku swi endleni. Ni twa mi vulavula hi timhaka ta ku tinqambi. A hi tekeni ya tinqambi, ku titshemba ka tinqambi. Mi vona ku dropisa ngopfu hi yini? Ngopfungopfu i sapoto, i ku kandziyeriwa hi vanhu, i ku hlekuriwa hi vanhu, i ku twisiwa ku vava hi marito ya vanhu, leswiya swa ku swi za swi fikelela ku munhu a twa ingaku leswi a swi endlaku. Hi ta sungula hi tinqambi, hi ta landzela van'wana. Ekanana a ni mi vulavule hi tinqambi ku swi nga endleka ku ri sapoto, ku tshikeleliwa or ku swin'wana, mara lexi se ni nga xi observer, a ni muhleri mina wa music, mara lexi se ni nga xi vona hi tinqambi ta ka hina, a va ti tshembi. Vo tala va vona, va nghene musicini hi ku vona va rhandza nqambi yini yini, ende ni lava ku fana na yona. Ne ivi loko swi ku tsandza ku fana na yona, u sungula ku tseketsela tinqambi. Loko u sungula ku tseketsela tinqambi, swi vula ku we n'winyi a wa ha ti tshembi. Ne nakona u ta ti tshemba njhani we u kha u nga ti promote? Nqambi yin'wana na yin'wana yi fanele yi dyondza ku ti promote, ne until loko se yi dumile, yi kota ku promotiwa hi yini? Hi valandzeri na swin'wana na swin'wana. Mara sweswi loko u nga ti promote, hi loyi munhu u humese album. I tshama na yona. Leriwani u tshama na yona ndlwini. U koka Facebook, u busy na mujamujamu. I twa munhu a vulavula hi mapapa, mara album ya ku huma tolo. Okay, hi lava i na va TikTok khalanga, mara a nga endli nchumu hi yona. Mo hi teka magonere hi vona ku va ta pfumelana. Loko vo pfumela, mi ta va tekatekanyana hi swivutiso swimbirhi. Ya plus i kambe a va ngheni. Okay. Va va laveka. A hi tsakela ku va nghena, hi ta kota ku A yi ngheni kambe. Swi kahle ene eish, ni le ku khongeleni ma a va ngheni laha, ngopfungopfu yo yaleyo. Na loko yi nga connect, a va swi twisisi ku hi na problem ya network, na sweswiwani yi va yi kha yi komba network problem. Mara yi le ku zameni mara. Na ya tikeriwa. Na mapurasini. A lava ku kahle kahle yi chukachukeka mhaka leyi ya ku titshemba ka tinqambi. Okay, loko ya ha connecta khalanga. Na. Hi la va fikile. Okay, lava va vutisa xivutiso, mi pfukile, Mr Magunere, mi pfukile kwala? Hayi, pfukile hi ngovo. Ya, na hina hi pfukile vhele. Ni na hlungwani lani, tanihiloko hi khe hi vulavula hi ku titshemba, a ha khumba mhaka ya tinqambi, ku na tinqambi hi ta vulavula hi tinqambi na van'wani vanhu, hi ta vulavula hi swona swa ti-business ku hambanahambana ka tona. Yi hlamuleni hi xihatla xivutiso lexi va nga ta mi vutisa xona. Va vutiseni. Tatana Magonela, pfukeni. Hi pfukile hi ngo vona ba hlungwani. Hayi, na hina hi va lava mani. Hi ku ya hi n'wina na leswi mi ni swi vulaka, mi vona nga ku tinqambi to tala ti na koho ku titshemba? Ya, to tala ta kona, va kona vo ka va nga titshembi, ntiyiso wolowo. Leswi swi ndla hi yini? Na swi ndla hi ku ku na van'wanyani tinqambi ne va ti byela ku vo hungasa, na ku va va langute van'wanyani ku mo tani ni kopela nqambi yo karhi. Ma swi vona? Ivi loko swi fika hi ndlela yaliya, swi fika laha swi wisaka moya wa vona, loko va vona swi nga handli swona. So ni nga swi hlamula hi ndlela yaleyo ku vo tala ya va tele vo ka va nga titshembi, a va voni vo ka va nga titshembi. Mara n'wina loko mi ri munhu loyi mi humesaku album, a hi nge ndyangu wa n'wina kumbe rixaka ra ka n'wina leri nga tlhelo ka n'wina kumbe vanghana, loko mi humesa album, mi kuma ku a hi vanhu lava mi promotaka, va busy na ta van'wana lomu ka ti-WhatsApp, va vekela ka swi-status, ka ti-TikTok, va busy na ta van'wana, swi nga va swi kha swi mi khoma njhani? Swa kota ku wisa moya wa n'wina or mo nyanya ku tlakuka n'wina mi ku a ni na mhaka na vona? Oh, ya, ma tiva sweswi se mi te kahle sweswi. Ya, nkama wo tala vanhu lava i nga kusuhi na vona, family yo karhi, a va talangi va sapota swilo swa wena loko mo swi langutisa. I tala ku sapotiwa hi vanhu njhe. Lava nga koteki. So loko wo ya hi swona ku vankulu, vantsongo kumbe malume a nga ni sapoti, hi swona swi nga ku wisaka moya wena, passion leya ya wena. Yi nga yi hansi hi mhaka ku mani a nga ku sapoti. Ma vona, ni swi vona ko tala. A hi ngo kwalaya kaya ni huma koka Nkuzani ne. A ni yi hi ku i vangani lava mina va ni tsakelaka. Ya. Ni tirha ntirho wa mina ku ya mahlweni tanihileswi mina ni ti tivaka ku ni lo nyikiwa a no swi navela. So naswona va koho lava vo ka va nga se tshemba kahle ku a himpela nhlampfi kulumba. Ya, sweswo vhele swi tele ngopfu. Okay. So A va ha ri na swin'wana a vulaka ku swi hlamusela. Wona a na ha lava ku tatisa kwalaya ka ku ya swa humelela a ni loko vanhu va ri family, hambi ku ri ndzisani ya wena ni wa kuma a vekela xitesa xa ntlhambi yin'wanyana, a hi problem leswiya. A futhi nga twi swi ku vavisa moya. Munhu un'wana wa i na right ya ku rhandza lexi a rhandzaka xona, ene hikuva wena yi ri ntlhambi ya laha mutini, i nga va fositeli ku va ku va posta wena. Loko va ta va va nga ha ku posti hikuva va ku kha va ku rhandza, va ta va posta hi pressure ya ku wena wa va postela. Ya, kwala mula ntiyiso ngopfu kwala ka ku va ta va kha va mi posta hi ku mi se mi postelini ku kasi wa hina mi nga yi post. Mara lexi ni tsakisaka mina ne ni tsakisiwa hi tinqambi letiya ta ku hambi un'wana a twa nga ku hi a nga believe ku miqambi n'wi mi ya mahlweni mi kha mi endla mintirho leyinene leyi n'wina mi yi tsakelaka, ende leyi mi twaku ingaku n'wina yi le ku pfuneni ka vanhu van'wana. Leswi mi va ku mi kha mi swi endla loko mi kha mi yimbelela, mi va mi kha mi pfuna rixaka. Va kona lava hanyaka, va kona lava tsakaka. So lava nga tsakiki na vona va tshikeni va va ka sayiti ra vona, na lava tsakaka na vona va tshikeni va va ka sayiti ra n'wina. Mara ni tsakisiwa hi ku n'wi ma titshemba na ku tshemba ku ma titshemba hi mhaka ya ku ti ya ti ka tihomu. A khensa swinene Zivara Vagunere i va Spara. A khensa swinene nkarhi wa ku yina kwala ka WMCR. I khensa swinene, vo tala va ta va va dyondzile tanihileswi mi nga swi pakisa xiswona ku titshemba ka munhu. Mara xo hetelela, xivutiso lexi ni lavaka ku ti vutisa ngopfu, ku mi vutisa xona hi lexi: why tinqambi to tala la ka Facebook, instead ya ku va promota music ya vona, va promota ku vulavula hi swirhami, va vulavula hi swilo swo ka swi nga fambelana music? Swi vangiwa hi yini? Ya, swa ha vuya kwalaha ka ku swilo swa vona vanhu a va swi tshembi. I fanele ma ni vona mina nkama wun'wani ma pfa mi ni vona ni ri live kwala moyeni ne. Ni kha ni navetisa ku ha album hi leyiwani. Wa swi vona? Ene xin'wana ni nga ta xi vula, a na ha vulavula halaya ne, a ni la ta ku ma tiva loko wo yingisela na hi munhu hambi wo va wun'we, i na lucky ngopfu loko munhu a kota ku yingisela, so swi nga ku heti matimba. A khensa swinene. Promote. Inkomu. A khensa swinene. Mi phiko na mi before ni mi tshika mi huma ni na xivutiso. Khala nga yi se tshama yi ni hlamula, ni ya chava ku ni hlamula leswi. Yi nge ni hlamuli hi ku na yo yi wela ko kun'wana ko taniya. Swi ku khoma njhani loko munhu la analyza ku music a fika a analyza music wa n'wina, a vulavula hasahasa? Sorry ku ri vikisa sweswo, mara ku va ku ri hasahasa. Swi va swi ri out. Oh, hina hi vanhu van'wanyani hi hlela swilo ivi hi tiva na mahlamulelo ya swona. Loko swi nga bohi ku hlamula, wo huma ka swona swilo sweswo. So a ndzi tshama ni hlangana na swona ku munhu a vulavula hasahasa ka music wa mina. A ni tivi loko ni ta hlangana na swo ku ni ta va ni reacta njhani. No, ya mina advice a ku ri ku loko mi tshika mi hlangana na swona, swi tekeni as ku ri ku kula ka music. Loko u kha u kula ka music, va ta ku hoxa hoxa hi marito. Marito. Ende loko va ku hoxa hi marito, swi vula ku marito lamaya ma ku kurisa. Na ku teka maribye lama va ma hoxaka hi wona, mo teka mi paketela mi khandziya mi gwenya henhla. A khensa swinene Smara, hi khensile swinene kwala ka WMCR. A mi ri na mina Madzenge Tribalo, n'wana mamayela kusuka kwala ka.